Siwmai, dyn ni yma yn yr Eisteddfod ac yn siarad gyda pobl ifanc i weld os ydyn nhw'n gwybod ystyr y term negio neu negyddi. I'n siarad hyd yma cwbl o termau. Ti wedi clywed am y term yma o blaen? Negyddi. Negio, negging yn Saesneg. Dwi wedi clywed o hwnna blaen na. Na, dwi hyll. Dos, yn dweud wedi gweld o, ond ddim mor aml a rhwng grwpiau ffrindiau chwaith. Mae'n swnio tipyn bach fel nagin, fel fel rhywbeth fel yna, neu yw e'n ffordd o gaslighting neu rhywbeth fel yna. So negging yw pryd chi'n mewn perthynas, a ti'n rhoi canmoliaeth i rhywun. Canmoliaeth? Ie, compliment i rhywun, a wedyn chi'n newid mewn i rhywbeth negyddol. Felly, enghraifft. O, iawn. Chi'n edrych yn lyflu heddiw, fel arfer, so ti'n neud lot o ymdrech. Ie. Beth efo yna beth? Yn union, a wedyn mae pobl hefyd weithiau'n deud pethau sydd yn really shocking, a wedyn yn deud, na, just joke oedd o, so di hwnna ddim yn iawn chwaith, ti'n ba? Mae'n rhaid chi fod yn agored pryd chi yn gweld achos mae'n cymaint o gyfrifoldeb arnoch chi a pawb arall i weld chi'n os bod chi'ch ffrindiau chi'n neud ei alw nhw mas. A dwi'n neud o, fi'n rhoi compliment, a weithiau dwi'n methu just gadael i'r compliment glanio, fi'n teimlo cringe a fi'n troi fo ar ei ben gyda rhywbeth, a dylai fi ddim neud o, diolch yn deg. Nawr sut gallwch chi stopio chi'n rhag textio gormod pryd ych chi'n cysylltu efo rhywun am y tro cyntaf? Mae yna problem yma mawr gyda textio, a dwi ddim yn really defnyddio fo gyda cariad fi, da ni just ffonio. Nid efo fi, diolch byth, ond un o fy ffrindiau di dweud, dwi'n mwyn trio textio merch yma, a dim yn cael nôl i fi, wedyn o'n i'n fatha edrych ar ei ffôn, ar ôl rhyw 10 negas, o'n i'n fatha, mate, what are you doing? Yeah, so, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn digwydd, a mae'n dweud, I've got to be persistent, ond na, ti'n gorau dall beth i'r ffin, a... Fi'n credu, just gadael fe gyda un neges, a just gwybod bydder nhw yn ei amser ei hunan yn ateb ti'n ôl. Os dyn nhw ddim, symud mlaen. Fi'n gwybod mae'n mwy hawdd na weid, ond just paid o anfon mwy na un. Un neu dau, hwnna'n iawn. Wel, dwi'n meddwl mae'n bwysig i rhoi addysg da i pawb i gyd yn yr ysgol a hefyd i sôn am y pethau fel un efo pobl ifanc. Mae'n bwysig yn ei cyfarthrebu da mewn perthynas. Well, a building blocks basically, yeah. Medru bod hynod anodd, ti'n modd. Yn ymwedig pan chi ddim eisiau brifo'r person. Pe un o'r pethau mwyaf bwysig. Os ydy'r cyfathrebu da yna, hwnna di'r sail i'r holl perthynas, really. So, os di hwnna'n digon da, som rili perthynas yna, really. Bwysig iawn, peidiwch â poteli yn rhywbeth, paid o cuddio yn rhywbeth. Just bod yn agor, achos hoffwn i'n meddwl, os fi'n mynd gyda rhywun, gobeithio rhyw ddydd, fi'n gobeithio gallu ni just weid wrthyn nhw sut fi'n teimlo am y perthynas. Eithriadol pwysig, weithiau ti'n medru meddwl ti wedi deud rhywbeth, a ti ddim, a wedyn ti'n mynd yn strop wedyn dweud, dwi wedi deud hwnna, a wedyn na, di hwnna am y case, neu ti wedi symud rhywbeth heb caniatad, neu mae'n pethau bach ti'n gorau gadael, a gorau siarad mewn perthynas, os ti'n mynd siarad, bydd o'n torri lawr.